Республикӑра нумай пурӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Пӗр ӗмӗр урлӑ каҫнисем кӑна ҫӗр ытла ҫын. Ҫак кунсенче вара Шупашкарта пурӑнакан Ипатий Ильин вӑрҫӑ ветеранӗ сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ипатий Ильин ҫӗр ҫул каялла Елчӗк районӗнчи Питтепел ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Килӗнче аслӑ ача пулнӑ. Кавалти ҫичӗ класлӑ шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Патӑрьелти педучилищӗре вӗреннӗ. Унтан Мускав тӑрӑхӗнче стройкӑра ӗҫленӗ. Кайран вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Ипатий Анисимович Ленинград фронтӗнче взвод командирӗ пулнӑ. Хулана ирӗке кӑларассишӗн ҫапӑҫнӑ. Ветеран Нарва шывӗ урлӑ каҫнине, Эстоние фашистсенчен тасатнине лайӑх астӑвать. Ҫӗнтерӗве Латвире кӗтсе илнӗ. Темиҫе хут та вилӗмпе юнашар пулнӑ вӑл. Кашнинчех тӗлӗнмелле майпа сывӑ юлнӑ. Пӗррехинче ура айне ӳкнӗ граната та сирпӗнмерӗ. Телей пулмасан окопрах хупланса юлнӑ пулӑттӑм, тет. 11 гранат пӑрахнӑ. Эпир унта пулнӑ улттӑн, тӑваттӑшӗ насмерть вилчӗҫ, веҫ туранса пӗтнӗ совсем. Аленкин фамилия пурччӗ сержант, вӑл юлнӑ та эпӗ тӗлӗнмелле телейлӗ пулнӑ. Ипатий Анисимович ҫар службинче 54-мӗш ҫулчченех пулнӑ. Ленинград хӗрӗпе мӑшӑрланса икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пӗр вӑхӑт фронтовик хаҫатра Унтан чӑваш телевиденийӗнче ӗҫленӗ, ҫырусене редакциленӗ. Каярахпа хулари культура пӗлтерӗшлӗ ҫуртсен ҫамкисемпе маччисене илемлетнӗ. Халӗ те вӑл гипсран тӗрлӗ скульптура тума маҫтӑр. Тӑхӑрвунултӑ ҫула ҫитсен ветеран хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки кӗнеке ҫырма пуҫланӑ. Ӑна вӑл шӑпах ҫӗр ҫулхи юбилейӗ тӗлне кӑларнӑ. Хисеплӗ ватӑна ҫавра ҫулпа Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров тата Елена Турханова депутат саламларӗҫ, Раҫҫей Президенчӗн ҫырӑвне пачӗҫ. Пирӗн хулара ҫӗр ҫул тултарнӑ ветерансем нумайӑн пурӑнаҫҫӗ. И пӗри вӗсенчен Ипатий Анисимович. Ӑна сакӑрвуннӑран ытлашши тесе памастӑн. Вӑл питӗ ҫамрӑк курӑнать. Вӑл пӗр ҫӗрте тӑраймасть. Ӑна та тумалла, кӑна та тумалла, йӑлт тумалла. Вӑл кашни кун зарядка тӑвать килӗнче, а кунта унӑн гантельсем те выртаҫҫӗ. Кашни кун пӗччен хӑрамасть вӑл, урама тухать уҫӑлма. Вӑл пире валли, ҫамрӑксем валли, питӗ лайӑх пример. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре тепӗр икӗ вӑрҫӑ ветеранӗ ҫӗр ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Пӗри Елчӗкре пурӑнакан Мария Абрамова, тепри Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Терентий Дверенин. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.